بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد. Dan hadith raporte par Jabir radiyallahu anhu, ser frer, ser, kan nou pe dir ser, lefe ki li anrezistre, ki apre zot pou gagn li, inshallah. Atansion ki ena panse ki inn fini fer louvertir pou resevwar bann madam. Hadith la, bann savan an premie, zot amenn li, so isnad hasan, vedir so senn de narasion li bon, e li ena bann lezot prev depi bann lezot hadith, kouma hadith Ibn Abbas radiyallahu anhu, malgre ki dan so konteni direkteman, ena bann febles. Konn enn hadith kan li vinn ver nou, kapav sa ki devan nou la, la li feb, me bazan lor bann lezot hadith ki pe vinn mem signifikasion, donk sa hadith la li monte. Donk sa ki avek nou, se enn hadith kom swit, raporte par Jabir radiyallahu anhu. Se pou sa ki nou pou amenn li dan so preske signifikasion, pa mo pou mo. Kot li dir, kan enn fwa nou pe asize avek Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, enn madam ki apel Asma al-Ansariya, li vini. Li dir, "Ya Rasulallah, o Mesaze d'Allah, inni wafdun." Mwa enn sel ki, on dire bann la inn anvway mwa. Bann lezot madam inn swazir mwa pou anvway mwa pou vinn koz avek ou. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam ekout li, li dir li, "Ya Rasulallah, Allah subhanahu wa ta'ala Rabbur rijal wa Rabbun nisa." Allah subhanahu wa ta'ala limem Rabb de tou bann zom, tou bann fam. Li dir li koumsa, Adam alayhi salam, limem papa zot tou. E so madam, limem labaz de zot tou bann zanfan ki ena lor later. Li kontigne. Li dir, "E twa, ya Rasulallah, to finn vini ki li swa pou bann misie ou bann madam." Rasoul sallallahu alayhi wa sallam kontigne ekout li. Li dir li, "Me selman, ya Rasulallah, nou trouv bann misie gagn sertenn faver plis ki nou. Ou kone zot ena bann jamaat," vedir pe refer a namaz. "Zot ena bann aksion ki amenn zot pou gagn plis valer, kouma jihad. De la, li koumans sit kelke parol, kelke lexanp, afin ki, malgre Rasoul sallallahu alayhi wa sallam fini konpran li, li elabor sa ki linn vinn dir depi bann lezot madam. Letan li fini, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir li, "Aqri'i an-nisa minni salam." Kan to ale, fer bann madam la mo salam. Answit, li dir li, "Wa quli lahunna," e dir zot selman, "Inna ta'ati zawj ta'dilu ma hunalika." Lobeisans zot misie est egal a tou sa ki to'nn dir mwa la la. Kone, pa sot vit lor konklizion la, hein? Parski mo trouve ena misie, pe koumans drese, pe dir, "Wi, kontigne." Pa lor sa ki nou pe vini la. E li kontigne, li dir, "Wa qalilun minkunna ma taf'alu." E tigit parmi zot ki fer sa. Hadith la, li terminn la. Donk, kan nou gete, ser frer, ser, ladam finn vini avek lapwi de bann lezot madam. E zot amenn enn kiksoz ki, si mo get azordi, mwa, antan ki enn misie, sa ki li pe dir la, li ena rezon. Parski bann misie, ou trouv zot al fer oumra, al fer hajj, zot res i'tikaf. Mwa, pou mwa al oumra, pou mwa al fer hajj, mo bizin mahram. Li pa bizin mahram, li ale li. Li fini namaz, li asiz dan masjid. Mwa, kouma mo fini, parfwa salam pankor fer, tempo pe soufle laba, mo bizin al kwi. Konbien kiksoz ena koumsa lor mwa? Mo dir, letan mo get mo misie sa, be, tou lobeisans pou li. Si nou pran li mem dan Ramadan, mo dir, depi dan travay, li fini avoy mwa mesaz, li pas dir mwa ki gato li pou manze. Pov mwa, aster mo bizin koumans al rap arwi pou li, amenn devan li, e li pe asize pe fer dua, fode ou get li. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir li, to kone, zis lobeisans zot misie fer zot gagn tou sa ki sa bann misie la pe fer. E koumsa, ser frer, ser, ena plizier hadith ki vini ankor montre nou konsernan enn madam dan lobeisans so misie, kantite daraja li gagne. Me mo dir bien, nou size pa lor la, lobeisans madam misie la, pa lor la. Nou kontigne. Deziem hadith ki nou amene dan le debi, se kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, hadith ki trouv dan Sahih Bukhari, li dir ki ekout selwi ki alatet de zot, vedir zot amir, dan enn landrwa, dan enn basti, inn met enn kikenn amir lor zot, dan lepok Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li dir zot ekout li. Ziska ariv enn moman kot amir la dir avek bann la, sot dan dife. Bann la dir kite? Li dir sot dan dife parski Leprofet inn dir, ekout mwa. Enn la get li, dir li, be nou'nn rant dan sa din la pou pa rant dan dife. Twa, to pe dir nou sot dan dife. Li dir, non, bizin ena kiksoz pa normal la. Zot al get Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, de la ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, la ta'atu fil ma'siyah. Pena okenn lobeisans kan pe dir twa dezobeir. Pe dir dezobeir Allah. La ki nou gagn sa hadith, pena okenn lobeisans kreatir kan pou bizin dezobeir Lekreater. E li kontigne, li dir, innama ta'atu fil ma'rouf. Sertennman, lobeisans, li vinn zis dan bann bon kiksoz. Kan nou get sa de hadith la, ser frer, kan nou get sa de hadith la, ser ser, ki nou trouve? Nou pou trouv li dan enn kote, be, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam inn dir bann madam la kouma zot kapav gagn boukou rekonpans. Li vre. Deziem la, be, inn dir bann la, vreman, zot ena rezon, zot pa'nn sote. Reget li enn tigit plis ofon. Get dan premie hadith la, kouma mo lespri pa arive konpran kouma Allah donn rekonpans. Mo lespri pa arive konpran. Li, misie la, li pe bizin fer enn lalis ki madam la mem inn amene. Laba, ladam, li zis obeir so misie. Li ramas sa lalis la konpletman, wi, non? Eski mo'nn resi konpran sa? Dan deziem hadith la, mo trouv ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn dir obeir to amir. Me selman ariv enn moman, Allah inn donn mwa lintelizans, wi non? Mo rezone selman. Mo rezone. Mo pa les mwa anporte par parol Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, lakoz mo'nn lir enn hadith, inn dir mwa koumsa, fer sa, donk mo oblize fer sa. Me non. Si bannla ti aplik li koumsa, ser frer, zot ti bizin sote. Apartir de la, nou get dan bann zour ki nou pe viv, gete dan ki kote ou pou pran li, kote politik, kote din, kote familial, komie exazerasion nou pe amene dan din, ki sa pe vinn difisil pou nou pratik nou din azordi. Komie nou pe koumans temwagne koumsa? Pa bizin ou pans enn sel kote. Et neutre. Kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam inn fini averti nou, pena personn ki al a lextrem dan din, exsepte ki sa pou ranvers limem devan. Pena personn ki al a lextrem dan din. Vedir kouma ena sa bizin aplike, bizin sa. Li pa asize, li fer konpran, answit donn letan, exsepte ki sa pou ranvers limem. Sa ki kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe dir nou, la taghlu fi dinikum. Pa amenn tou a lextrem dan to din. Parski sa ghuluw la, sa exazerasion dan din la, alafin pou fer mwa et ranverse e pou fer lezot sove ar nou din. Ser frer, kan nou get hadith, hadith limem, nou dir hadith, dan hadith ena sa, dan hadith ena sa, li vre. Me selman dan Koran, Allah subhanahu wa ta'ala, kouma inn apel hadith? Nou pran li depi dua Ibrahim alayhi salam kan li dir, "Rabbana wab'ath fihim rasulan yatlu alayhim ayatik." O nou Rab, anvway ver zot enn mesaze ki pou lir to bann verse. "Wa yuallimuhumul kitab." Pou ansegn zot le liv. Le liv se kwa? Se Al-Koran. Answit li dir, "Wal hikma", ek lasazes. Al-hikma isi, kouma Imam Shafi'i rahimahullah li dir, se sunna. Vedir se bann hadith, se bann pratik ki Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn amene. Me selman Allah subhanahu wa ta'ala, li, kouma linn apel li? Linn apel li par hikma. Kan nou get Allah subhanahu wa ta'ala ki dir avek bann madam di Profet sallallahu alayhi wa sallam, "Wadhkurna ma yutla fi buyutikunna." E rapel bann resi ki nou fer dan zot lakaz, min ayatillah, parmi bann sign, vedir bann verse Allah, wal hikma, ek lasazes. Lasazes se kwa isi? Bann hadith ki Leprofet sallallahu alayhi wa sallam pe dir oubien pe fer dan zot lakaz. Allah apel sa hikma. De la, mo bizin konpran ki vedir al-hikma. Al-hikma, ou vedir lasazes, ou pa fek dir la. Ki vedir lasazes? Lasazes, se mo met enn kiksoz dan so plas, dan so ler, kouma bizin. Lasazes, se mo met enn kiksoz dan so plas, dan so ler, kouma bizin. Kouma nou abitie dir li, lasazes se ki, kan mo ena pou tir diber, mo pas li lezerman. Me kan mo ena pou tir mantek, mo met ledwa, mo kabos ledwa la, mo rise. Mo'nn servi sazes la. Ayo, ou inpe brit ou. Non, non, brit. To pa kapav tir mantek pa pas kouyer lao koumsa, be ziska dime to pa pou fini. Donk, kouma to ete, dan moman ki to ete, kouma pou bizin ete, mo servi sa fason la. Sa lasazes. Sa ki Allah subhanahu wa ta'ala pe servi sa mo la, al-hikma, pou fer mwa konpran, kan pe dir mwa to profet inn dir sa, aret krwar se zis hadith. An hadith sa, non, ena enn sazes deryer la. Kifer li gagn tit lasazes? Parski azordi, parski ziska aswar, parski ziska dimans, to pa pou trouv so benefis, twa. Me enn zour, to pou al trouve, profet la ti ena rezon selman. Enn zour, to pou bizin trouv li selman, parski enn sazes sa. Donk, lasazes, se pa toutswit ki ou gagn rezon. Lasazes, se pa toutswit ki ou gagn satisfaksion. Lasazes, se pa toutswit ki ou trouv so rezilta. Lasazes, li pran letan sa. Ou trouv li devan sa. Pa toutswit la. Malerezman, azordi, kan mo met an pratik lasazes, vedir sa ki nou dir hadith, mo aplik li enn kalite lor mo bann zanfan dan mo lakaz, avek mo bann frer, ser, ki si zot pa'nn konpran, bon, mo'nn fini desarz mo responsabilite, mwa, to aret vinn kot. Koumsa mo'nn vini, frer. Koumsa mo'nn vini. Pourtan, lemo mem Allah subhanahu wa ta'ala fini fer nou kone. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe koz avek bann nob dan Makka. Tou bann sef tribi devan li la. Li gagn zot, par lord Allah, li gagn tou bann tribi. Dan sa moman la, enn aveg vini. Enn aveg. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ramas so fron, get li. Parski to pe deranz mwa, mo pe koz ar bann la la. Mo lor lepwin pou gagn tou Arab la. To vinn deranz mwa sa ler la. Li pa dir li tousala, me li zis get li, li ramas so fron. Donk, sa ena so figir, li ramas so fron. Dan figir enn aveg. Aveg la pa'nn trouve nanye li. Me selman Allah subhanahu wa ta'ala desann enn verse. Abasa wa tawalla, an ja'ahul a'ma, wa ma yudrika la'allahu yazakka. O twa ki'nn ramas to fron, kan sa aveg la inn vinn ver twa, kapav li pe vinn pou pirifie li. Malgre ki, ya Rasoulullah, sa ki to pe fer la bon, me al-hikma, lasazes, mem bann la ris, to bizin donn valer enn ki ena iman, mem li pov. Sa lasazes. Get Allah subhanahu wa ta'ala koriz li anplas la. Malgre sa ki to pe fer la bon, to pe fer dawa, to gagn bann la, konbien dimoun to gagne dan Lislam. Me selman tousala, konpare avek enn ki ena iman, malgre li aveg, li ramas zot tou laba, wi non? Li ramas zot tou, frer. Se pou sa ki Allah subhanahu wa ta'ala toutswit desann sa ayat la. O Muhammad, kifer? Parski sa ki to pe fer la bon, wi, me ena enn pli bon ki sa alor. To bizin al fer sa ki pli bon. O donk, de la, nou konpran ki hadith, kan nou vinn dan le profon sans de hikma, ki Allah subhanahu wa ta'ala finn apel li dan Koran, nou pa pe fer zis sa ki bon, nou pe fer sa ki pli bon. Kan dir nou ena hadith lor la, an dot mo pe dir nou ena sa ki pli bon pe dir nou fer la. Be kifer mo ankor retisan? Oubien dan lot kote, ser frer, kifer ou dire mo vinn enn kikenn ki ou dire mo inpoze, mo vinn lor enn sertenn extrem? Kifer? Be ena hadith lor la. Letan ou get mo status, letan ou get mo paz Facebook, kone konbien hadith, ou ti kapav krwar ou'nn ouver paz Imam Bukhari. Sa kantite hadith ena lor la la. Ok, ki hadith to'nn gagne? Mo'nn Google, mo'nn gagn hadith, mo'nn copy paste, mo'nn met la. Hadith. Ou kone, ou dire letan li met Bukhari dan braket la la. Si ou pa aksepte, ou lik ou ale la, hein? Si ou pa aksepte, ou lik ou ale. Ok. Ena enn personn ki apel Abdullah ibn Wahb, rahimahullah. Parmi bann ki raport bann hadith. E parmi bann ki pran hadith avek li, se Imam Bukhari. Parmi bann ki pran hadith avek li. Ibn Wahb, rahimahullah, li dir, mo'nn kolekte hadith, mo'nn kolekte hadith, mo'nn kolekte hadith, ziska ki mo'nn perdi, mo pa kone kot mo ete. Walawla Malik, rahimallahu Malik wal Layth. Ki Allah gagn pitie pou Imam Malik avek Imam Layth, ki finn explik mwa, sinon li dir, la halaktu, mo ti pou zwenn ladestriksion. Enn selwi ki Imam Bukhari, rahimahullah, inn pran hadith avek li. Li dir ou, zis li lir hadith isi, lir hadith laba, ariv enn moman, li'nn perdi limem. Mwa, mo pankor perdi. Mwa, mo kone konbien hadith mo lir. Ziska li, mo pankor perdi. Oh, li'nn perdi, li. Parski mwa, mo pe lir li zis literal. Mwa, mo pe lir li dan enn fason ki, kot mo kapav tir to manze ladan la? Kot sa mo servi sa la? Mo met li dan pos devan pou mo atak twa oubien dan pos aryer? Parski demin ki mo pou servi li. Koumsa mo pe lir hadith azordi, frer. Linn perdi so sans ki ti bizin vinn enn de bann fason kan mo pe met li an pratik, kan lezot pe gete, trouv ena enn sazes dan li sa dimoun la. Li pankor koze, pa neseser li koze. Par so aksion ena boukou sazes, parski sa ki li pe met an pratik la, se hadith. E hadith apel sa hikma dan Koran. Kan nou get, par exanp, ser frer, ser, kan Allah subhanahu wa ta'ala pe dir nou, "وأطيعوا الله ورسوله ولا تنازعوا فتفشلوا وتذهب ريحكم." Obeir Allah, obeir so mesaze. "ولا تنازعوا." Naza'a vedir desire. Ou dire pa vinn sak personn ki to desir to prop lakaz, to desir to lien parante, to desir to lamitie avek enn kamarad depi sipa komie tan. An servan kwa? An servan din. An servan din, frer. Allah subhanahu wa ta'ala dir, "فتفشلوا." Fashala vedir fail. To pou fail. E get ki Allah subhanahu wa ta'ala dir nou, "وتذهب ريحكم." Get la osi. "وتذهب ريحكم." Rih vedir divan. Allah pe koz avek mwa, pe dir mwa, obeir Allah, obeir so mesaze. Apre, li dir, zot divan pou ale. Me divan, divan ki vinn fer la? Azordi, nou al trouv linportans divan ki nou servi li kom enn sours denerzi. Azordi, ou pou servi ou wind vane, ou pou servi sipa kwa pou elektrisite, ou servi divan, parski ou kone dan divan ena lafors. Get Allah subhanahu wa ta'ala kouma dir nou, ha, "وتذهب ريحكم." Pa zot divan ki pou ale, zot lafors pou ale. Zot lafors pou ale. Parfwa, lakoz enn sinp ti kiksoz, ser frer, lakoz enn hadith, fami la pa'nn koupe, mo dir ou. Lafami inn vinn an miet. Laviann ase pli gro ki sa lafami la. Laviann kima pli gro ki zot. Mazine kalite nou koupe transe. E tou pe trouv ena rezon la, wi non? Kot Allah to pou reponn, kot Allah mo pou reponn mem mwa. Parski mo kone, mo lor la. Komie nou ale koumsa? Tou pe servi hadith la, frer. Sirtou de sa bann zour la, si nou pa kranpone la, si nou pa kranpone. "وتذهب ريحكم." Ou pou trouv nou lafors kouma ale. Kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe dir nou, "بشروا ولا تنفروا." Donn labonn nouvel. Pa fer dimoun ale. Pa fer zot ale. Letan dan to fami, li pankor konpran sertenn kiksoz, li vinn kot twa. Kontign donn li labonn nouvel, anmemtan to koriz li. E non pa to zis koriz li. To'nn vinn giyotinn azordi, to zis sot likou. To pa'nn gagn letan koz ar li selman. Komie hadith ena dan sa fason la ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe dir nou, donn labonn nouvel, fasilit zot, pa met difikilte. Abu Hurairah radiyallahu anhu, li'nn memoriz komie hadith? Ena vinn avek ou, dir ou koumsa, ah, dan 3 an, li'nn konn Lislam la, li'nn memoriz tou sa hadith la. Abu Hurairah radiyallahu anhu, mem apre le depar di Profet sallallahu alayhi wa sallam, ser frer, li kontign fer resers hadith. Li al zwenn bann sahaba, li dir, "To'nn deza tann le Profet, dir mwa tou hadith ki ena avek twa." Li ekrir tou, li aprann. Se pou sa ki li memoriz boukou hadith. Azordi, nou, nou'nn koze. Demin ou zwenn mwa, ou dir mwa, "Rapel mwa ki mo'nn dir twa, kouma mo'nn bliye de twa." Nou'nn bliye, nou. Me selman parol le Profet sallallahu alayhi wa sallam, sitan ena bann sazes ladan, Allah subhanahu wa ta'ala inn swazir bann dimoun pou prezerv li. Pou ki fer? Pou fer so oummat kontign ena lespwar de sa ki pou arive devan, e non pa fer so oummat dekouraze. E non pa fer oummat la trouv ki devan zot pena lespwar. Abu Hurairah radiyallahu anhu, ser frer, letan li pe kit dounia, dan enn fason li dir avek bann ki alantour de li, kantite hadith ki mo'nn kolekte, kantite hadith ki mo'nn dir zot, mo pe pran lamwatie ar mwa, mo pe ale. Mo pe pran lamwatie ar mwa, mo pe ale. Kantite ki li'nn dir la, la osi ena li pa'nn dir. Kifer? Pankor ariv so moman pou mo dir zot sa, be lamor inn vinn zwenn mwa avan. Lamor inn vinn zwenn. Ser frer, be konbien kiksoz nou pankor kone dan sa dinn la alor? Konbien kiksoz nou pankor kone e zame nou pou kone isi? Me kifer nou reaksion koumsa zordi? Ki ziska dernie ler, avek mo prop lonbraz, mo nepli dakor aster. Sitan mo pa pe trouv ki enn kikenn ki mo kapav dakor ar li, e nou tou sou enn sel banier. Se ki banier? Lakoz dinn ki mo pa koz ar twa, lakoz dinn ki mo pa vinn kot twa, e pourtan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, e pourtan Allah subhanahu wa ta'ala, kan finn amenn nou parol di Profet sallallahu alayhi wa sallam, li'nn apel li par lasazes. Ki ofet, sa mem pli bon ki ena pou to fer, pou to dir dan sa moman la, ki pou raport twa ankor plis, pli devan. بارك الله لي ولكم في القرآن، ونفعني وإياكم من الآيات والذكر الحكيم. أقول ما تسمعون. Mo finn dir sa ki zot finn tande. وأستغفر الله لي ولكم. Demann Allah subhanahu wa ta'ala pardon pou mwa e pou zot. ولسائر المؤمنين. E pou tou bann krwayan. فاستغفروه. Demann li pardon. إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله وحده. Tou eloz pou Allah subhanahu wa ta'ala tousel. والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. Lape e benediksion lor selwi ki pena okenn mesaze apre li, amma ba'd, e answit, dan lepok Othman radiyallahu anhu, ser frer, ser, ariv enn evennman de leritaz. Vedir kouma bizin partaz enn dimoun ki'nn desede so dibien dapre Lislam. Enn sahaba, Zaid ibn Thabit radiyallahu anhu, ki koni pou so konesans lor leritaz, li dir, bizin partaz so dibien koumsa, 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 koumsa. Bann la get li. Bann la dir li, "O Zaid, ladernie fwa ki nou ti gagn ka similer, to pa ti dir sa selman." Idantik. Pa sa repons la ki to ti done. Nou pe koz lor drwa dimoun la, lor dibien. Li get zot, li dir zot, sa lepok ki ti ariv sa la, Omar radiyallahu anhu ti ankor vivan. Si mo ti dir li koumsa, ti pou ena fitna. Li dir li prefer res trankil. Sa lepok ki ti ariv la premie fwa la, Omar radiyallahu anhu ti la. Mo ti dir li sa kouma li ete azordi la, ti pou ena fitna. Li dir, mo prefer res trankil. Frer, ena dibien inn ale la. Me selman, ki li'nn evite? Li'nn evit sa fitna la. Pa kre disansion ant bann sahaba lakoz enn ka leritaz. Pa fer sa. Ou'nn trouv le profon de lakonpreansion de bann sahaba. Azordi, mo'nn aprann hadith, me selman lakonpreansion avek so sazes, ki li finn gagn le tit, eski mo resi met li an pratik? Kan mo pe koze, kan mo pe explik enn lot, kan mo pe esey fer li konpran, oubien mo la zis pou inpoze? Kan mo get dan mo prop lakaz, ser frer, letan mo koriz li, tann bien ki mo pe dir twa la, pa premie fwa mo dir twa sa la, hein? Si li enn dimoun sou mo responsabilite, wi, parski to dan mo lakaz. Me si li pa sou mo responsabilite, Imam Ahmad rahimahullah dir nou, kan to dir enn dimoun pa fer enn kiksoz, dir li li enn sel fwa. Parski sa enn sel fwa ki to'nn dir li pa fer sa la, to'nn fer sa lakoz Allah. Me deziem fwa kan to pou dir li pa fer sa, to pou dir li pa fer sa lakoz premie fwa mo ti dir twa pa fer sa. To pe koumans koz pou twa, master. Get kouma bann enn konpran sa din la, frer. Premie fwa kan to'nn dir, to'nn dir li lakoz Allah, ena enn ayat Koran, ena enn hadis, inn dir sa pa bon. Me deziem fwa, to pa rapel mo ti dir twa sa pa bon, to kontign fer, ah, to pe koumans koz pou twa aster, to'nn aret koz din la. Sinp, frer. Me selman, eski mo resi amenn li? Pou ki demin, kan enn personn get mwa, li trouv sa lonbraz de lasazes ki ena dan bann parol e bann aksion di Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Nou demann Allah subhanahu wa ta'ala dua, fer nou vreman gagn lasazes, ki li swa dan to parol oubien dan parol di Profet sallallahu alayhi wa sallam. Fer nou gagn sa sazes la dan nou parol, dan nou bann aksion, afin ki vreman, o Allah, dan bann moman ki nou pe pase, kot pou ena fitna e fitna e fitna, nou donn enn bon lexanp de to din. Nou donn enn bon lexanp de saki le Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam finn amene, ki li swa anver bann non-mizilman e sirtou anver bann mizilman. E sirtou anver bann mizilman, parski an premie, boukou parmi noumem pa'nn konpran vre din la kouma li vini. Se pou sa ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir nou, selwi ki Allah subhanahu wa ta'ala oule dibien pou li, li fer li gagn lakonpreansion de sa din la. E non pa li'nn dir, li fer li konn, gagn lakonesans de sa din la. Konesans la, boukou kapav ena, me lakonpreansion bien tigit ki ena. Nou demann Allah subhanahu wa ta'ala dua, fer nou vinn parmi sa tigit la, afin ki nou pratik li kouma twa ek to Profet finn ansegn nou. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. قوموا لصلاتكم.